Pemphero chipolopolo pa zobetchera pa dziko. Ndinali phee! Ndamva kulengeza kuti amvula mavuto, mabanja mtendere ndinso chuma chavutachi. Zinafunika oswetsa mtima mapemphero a masiku 10. Komatu nkulengezako ananenetsa kuti pafunika oswekadi mwachikhulupiriro pa nkhope yowala ya Namalenga akazi ndi amuna. Adayambika mapemphero m'zigawo zonse za dziko motsala mpingo wa Yehova. Ambiri analola kuphinya awo matumbo pozimana kudya, kulira kuleza mitima yawo ndinso kuthyola awo mawondo kugonjera mphambe. Mwatiiwala kodi Yawe? Asamala ndani nanga Namalenga? Si uja munapulumutsa Aisraeli mu Igupto Yehova? Pa phiri la Karimeli, abala si aja anazindikira ukulu wanu Yawe? Mpemphero si aja ochuluka anapulumutsidwa Yehova? Nanga m'bado uno bwanji mphambe? Onani chilengedwe, mvula kulibe mbewu zafowoka kamba kosowa mnyontho. Tipembedza bwanji m'mimba muli malikhweru Yehova? Titsekuleni maso tione vuto kuti tisinthe. Ndaonetsedwa masomphenya Yehova walankhula izo zinyasa. Maukwati achilendo pa dziko anyasa iye. Mapembedzedwe achilendo nawo. Kupondereza amphawi ndinso dyera. Pena kuononga chilengedwe posabwezeretsa china tikachotsa. Zonsezi zamuyipira mphambe. Amuna ndi amayi odzikhuthula adziperekadi kwa Yehova. Si apo tsono ati dziko lonse lilowererepo nanga? Pemphero ndi chipolopolo ndaonera mapemphero a masiku 10. Ngwachikondi tate wathu, poti sawerengera wathu nkhutukumve. Asanathe masiku 10, taona madalitso afwanthamuka mlengalenga. Wanyowa ndi kunyozoloka nawo manyazi Satana. Zikomo Yesu poyankha nachotsa misozi m'maso mwathu. Zikomo Yesu posamalira dziko lanu. Zikomo Yesu pochotsa machimo pa nkhope panu. Zikomo Yesu pokhala wokhulupirika m'mapemphero athu. Zikomo Yesu poonetsa mphamvu zanu. Mukuyenera ulemu Mbuye wathu. Mwatipatsa yotiyenereza Yesu. Pitirizani kutero kuti ipitirire kukhala mdalitso m'dziko lathu lokondeka. Mabanja ndinso ntchito zathu zidalitseni Yawe. Kwa iwo osowa ntchito aninkheni. Kwa osowa mabanja aninkheninso Yawe. Mabizinesi ndinso ana athu adalitseni. Zochuluka nzeru aninkheni. Awo asowa mtendere m'maiko ankhondo Yawe. Aninkheni mtendere ayamike inu mphambe, adziwe kuti mpemphero ndithu inu nchipolopolo Yehova Mulungu wathu. Dalitsani Malawi Yehova, munsunge inde mumtendere. Gonjetsani adani okwatirana okhaokha amuna pena okhaokha akazi. Njala tichotsereni potipatsa yotiyenereza mvula. Ilunzitseni yathu mitima kuti tikhulupirire ndi kudalira pa inu Yawe kuchotsa mantha. Ndinso dalitsani azitsogoleri a mipingo yathu ndinso mtsogoleri wa dziko lathu kuti azindikire kuti inu ndiye pothawira pathu m'nthawi ya zowawa. Pemphero ndi chipolopolo ndati ine ndaziona. Osatopa poti pemphero lanu lokhalitsalo Mbuye adzayankha. Mbuye akuyankha ndipo Mbuyenso ayankha. Poti pemphero ndi chipolopolo pa zobetchera pa dziko. Pemphero ndi chipolopolo. Adzayankha, adzayankha.